fwa, mersi boukou ki ou pe partaz sa treasure of knowledge e resers ki ou finn fer, pou kapav ekler nou inpe lor listwar nou konstitision, listwar Moris. Donk, nou ti dernie podcast, nou ti koz eleksion 1959, kot ti ena enn nouvo sistem, kot ti ena 40 sirkonskripsion pou ki kapav elir 40 depite dan Legislative Council. Rerapel nou enn kout brievman rezilta sa eleksion la e kouma sa ti deroule, e apartir de la, lerla nou kapav kontigne bann lezot devlopman ki finn ena apre. Laparol a ou. Avek plezir e mersi e bonzour a twa, Anita. Bon, wi, mo rapel nou kot nou'nn arive, nou'nn ariv lor eleksion 1959. Dizon dan enn fason parle, kot nou ete la, li pare, kouma dir, nou'nn ariv dan lalign drwat la, servi enn expresion ipik, bann seval dan lalign drwat la, savedir an 59 finn gagn sa eleksion la. Ki pou arive la, la bann la pou vinn an 61. Me mo redir, mo rapel zot enn kout rezilta 59 la. Wi, ti fer par dan 40 sirkonskripsion pou elir enn depite par sirkonskripsion. La, rezilta la pou et koum swi. Travayis pou gagn 24 depite, 24 siez. IFB, sou labanier de Bissoondoyal, pou gagn sis. Ok. Muslim Comité d'Action, sou leadership Rajack Mohamed, pou lapremier fwa, li pou reisi gagn sink. Sink. Le Parti Morisien pa ti ankor vinn sosial-demokrat ofisielman, me li zis Parti Morisien, li ti gagn trwa siez. Avek ti ena de indepandan. De indepandan. Alor, si ou azout tousala, ou pou trouve 40. Yes. Me enn zafer inportan ki zot bizin, mo rapel zot ankor, sete pou lapremier fwa an 59 ki enn eleksion finn et, comment dirais-je, inn fer enn eleksion kot ti ena kat parti politik. Mo rapel zot ankor ki IFB inn forme an 1958, Comité d'Action Musulman an 1959 mem, o debi, an fevriye, e le Parti Morisien limem ki finn, on va dire, konsolid li kom enn parti politik apartir de 1900, letan li perdi eleksion 53, lerla an 55, li form enn parti pli solidifie, ki apel li Parti Morisien, lerla mem ki li pou kontes sa eleksion 1959, ki mo'nn dir, mo'nn donn rezilta la. Donk, mintnan, lerla, letan 59 finn fini, be ki pou arive? Li fer nouvo konstitision. Me okenn sa bann parti la pa ti pe mars ansam la, zot tou ti separe, separe. Ah, bien bon to'nn rapel mwa. Ofe, ti ena de lantant. Ok? Enn lantant ant Parti Travayis ek CAM. Mo ti rapel zot ki kan CAM forme an 1959, kan li ti fer so premie meeting inaugural a la Plaine Verte, li ti ena enn invité d'honneur, guest speaker, nul autre que le docteur Ramgoolam. Docteur Ramgoolam, alor, yes, ou ti dir nou sa. Ti bizin fini donn dimoun enn ti, on va dire, indikasion. Indikasion ki sa de la pou mars ansam. Yes. Efektivman, zot pou al dan eleksion 59 la, avek sa lantant la. Yes. De lot kote, enn tipe sirprenan, to pou trouv IFB sou Bissoondoyal, li pou ena enn lantant avek Parti Morisien. Ah bon? De Jules Koenig. Ok? Me tou dimoun pou dir, me kouma sa, se enn tipe kontradiktwar. Wi. Ah be sa, nou kapav koz lor, nou kapav analiz sa ki fer. Me la mem donn twa enn indikasion ki toultan bann dimoun akiz le Parti Travayis kom, oh, enn parti indou. Ok? E avek rezon, ena so, to kapav dir, ena so verite, enn sertenn verite dedan. Me kouma to pou explike ki enn parti prinsipalman so IFB, ki so, tou so bann siporter, to kapav dir, 90, sipa, kapav plis mem, indou. E kouma li ena enn lantant avek enn parti ki nou kone ziska ler, li, on dirait, li pe kont Parti Travayis e finalman, li pou kont lindepandans. Se le Parti Travayis de Jules Koenig e apre pou vinn Gaëtan Parti Morisien, wi. E kouma to pou al explik sa? Kifer sa de la pe ena sa lantant la? Wi, se sa, li bien sirprenan. Nou kapav donn enn pake explikasion. Enn dedan to pou ena, me nou ena prev, me nou ena prev ki zot ti pe, nou ena sa prev la ki ti ena sa lantant la ant IFB ek, ok. Definitivman. Ou ena bann dokiman sa. To pou trouv sa prev la, li vinn pli evidan dan sa nouvo konsiltasion de konstitision ki pou ena an 1961, kan sekreter d'Eta, ki mintnan li Iain Macleod, li pou invit zot pou fer enn konsiltasion a Lond, kot zot pou vini, kot zot pou vinn, sakenn donn so lopinion, ki zot le, kouma nou pou avans the next stage of constitutional advance. Setadir la, nou met 58 deryer nou, nou met 59 eleksion deryer nou, be, ki pou arive aster la? You know, it was not the end of the game an 59. Li pou kontigne la. Me samem la, nou pou vinn an 61 kot sekreter d'Eta pou invit zot. Me ant 59 ek 61 la, boukou kiksoz pou pase la. Se sa, nou bizin konn sa. Enn zafer inportan ki pou arive dan Parti Morisien de Jules Koenig, whereas ki an 59, an 58, li pa ti dakor avek pozision Razack Mohamed ki ti pe dimann enn zanr de garanti oubien enn zanr de rezervasion de bann siez pou bann mizilman, parski li baze lor so lexperyans, bann la pa pe ed li pou kapav fer mizilman eli dan parlman. Alor li, li ti kare kare, li dir, bon, se koumsa, tou dimoun, zot pe invit mwa pou vinn, par exanp, ou pe invit mwa pou vinn manze lakaz kot ou, selman ou dir mwa koumsa, bon, les nou fini partaz manze la, be atann dan lakwizinn, si ankor ena manze, lerla pou donn ou. Me li pa manz sa boul la, li dir, be kare kare, donn mwa mo garanti pou mo gagn mo plas. E Koenig pa ti dakor sa. Koenig ti dir non, li ti ena bann vizion, on va dire, idealistik. Non, tou Morisien, nou ansam, nou enn sel, nou pa kapav, sa zafer sakenn pe rod so bout separe, be lerla, sa zafer ki apel morisianis la, li pa pou devlope. Be larealite, se ke lor terin, lapopilasion, li koumsa. Sa mem ki Razack Mohamed dir, donn mwa prev la, invit mwa dan lakaz, tret mwa kom enn invite, kouma to pe tret tou dimoun, lerla nou koz morisianis. E dayer, li ti fer sa deklarasion la divan Trustram Eve. Bon, be an 59, enn kout, sa kout la, li al trouve, Koenig, ki al trouve ki sa bann zafer kominal la pe pran enn tournir pli solidifie, pli evidan, pli, on va dire, fe. Yeah. Lerla, sa kout la, li pe dir, li dir biro kolonial, non, nou fer enn lot konstitision. Nou bizin enn lot konstitision. Se Koenig. Se Koenig ki dir sa. Wi, wi. Par kont, IFB ek Razack Mohamed, zot pou dir, non, nouvo konstitision de 58 la, nou bizin donn sa inpe letan pou li kapav travay, fer so prev. Me, kouma mo fek dir twa, Koenig pe dir non, nou bizin enn lot konstitision. Parski, e lor la, non selman sa, li pe dir non, bizin fer eleksion toutswit. Refer enn lot eleksion. Ah, fek gagn eleksion la. Li rapel mwa inpe kontanporin, kouma yer, to ena politisien, kan li pa gagn satisfaksion, li pa dakor seki pe arive, li dimann eleksion. Li dimann enn nouvo eleksion. Me Angle, li pa fonksionn koumsa. Bien sir, wi. Alor, bon, nou vinn an 61. Kot sekreter Deta pou invit sa bann Morisien la pou vinn dan sa, pou vinn diskite. Li pou apel li. Koze? Sorry, mo zis, avan 1961, kan an 1959, Koenig dimann enn nouvo konstitision, donk, Angle dakor pou fer li, me se an 1961 ki a... Non, non, non. Ok, se sa. Non, mo pa'nn dir sa, e pa, Angle pa'nn dakor pou enn nouvo konstitision. Ok, donk, Angle, kouma ofe, li pe dir, ekoute, donn sa, parey kouma bann Raza Mohamed ek Bissoondoyal pe dir, donn sa letan. Donn sa nouvo konstitision la letan pou fer so prev. Me ki amenn zot pou dir zot vini an 61? Kifer dir zot vinn fer enn, kouma dir, enn konsiltasion an 61? Enn, de rezon. Prinsipalman, parski di kote travayis, anmemtan to kapav dir CAM, Raza Mohamed, parski ena enn lantant ant sa de la. Ramgoolam, li pa'nn et satisfe, dir, bon, be, rezilta inn fini, match inn fini zwe, nou'nn gagne an 59, be, that's it, nou kapav al dormi. Se sa. Be non, be parski, mo pe dir twa, depi an 51, 53, li, so lide tre focus, ki li le kom finision, kom rezilta final. Li pa enn rezilta final pou li. Pa enn gagn enn eleksion an 59. So rezilta final pou li, se amenn pei ver lindepandans. Se sa, li inportan nou dir sa. Ya. Donk, kan li ankor pe koze, esanze avek gouverner, avek sekreter Deta, li ape dir samem li, e, be ki next step? Ki next step? Ki nou bizin fer? De lot kote, bann la osi pe reponn mem parey. E, pa les sa next step la, ale, ale, nou pe al ver lindepandans. Nou, nou pa le lindepandans. Wi, Angle pe dir sa. Wi. Alor, pe ariv enn, on dirait, enn sitiasion kot sekreter Deta, bann la pe res li dan de diferan direksion. Wi. Be bann la pou dir, be non. Be revini, nou asize, nou reget enn kou, mo ekoute ki zot pe dir mwa, kare, kare. Se lerla ki li apel zot. Wi. Vwala, pou nou kapav dir, bon, be mo ekout toulede, toule kat, dizon, toule kat parti, e ala desizion ki mo pou pran. Yes. Alor, to konpran la, kifer, wi, wi, kifer apel zot. Ya. Alor, zot pe vini. Me aster la, pou ena enn lot ti kalite problem pou deroule. Me kan li pe fer pran se desizion pou invite. Bien antandi, kan to pou get, kan to get enn match football, to pou trouve match la pe deroule ant kisannla? Ant sa bann zwer ki lor terin la. Wi. To konpran la? Ena boukou zwer andeor, ena spektater ki andeor dan gradin. Me zot, Angle, li pa pou kapav invit tou sa bann dimoun la. Li pou, an prinsip, odebi, li pou dir bann gouverner, abe, invit sa bann parti politik ki deza dan sa konsey lezislatif la, the main players, fer zot vini, dapre zot lafors dan sa konsey la. Par exanp, kouma mo fek dir, Labour ti ena 24 manm, ek so de indepandan, la fini ver 26. Alor, pou invit zot apartir de sa lafors la, sa breakdown la. Sa pwa ki zot ena la. Me ti ena bann lezot, bann ti lezot group. Parski pou enn zafer ki pou et deroule la, ant 59 ek 61, to pou trouv enn parti ki apel TUP. TUP ve dir Tamil United Parties. Ok? Ti ena enn dimoun ki apel Thanganavel Narayanan. Ok? Li, li pou et enn de manm sa parti TUP la. Alor, li osi, li pe rod so drwa pou et invite a sa konsiltasion la. Ok? De 61 la, ok. Me gouverner ek sekreter Deta, kan mo lir zot lopinion lor la, li dir, non, nou pa kapav, parski zot pa'nn fer zot prev ziska ler. Zot pa ankor elir okenn enn manm dan konsey lezislatif, me kouma mo kapav donn li? Be san kwa, tou dimoun nek form enn ti parti, dir, invit mwa. Dayer, pou ena plizier lezot ti ti parti, pou ena enn ki apel Muslim Democratic Party. Ena enn lot apel, sipa Muslim League. To konpran la, ena, parey kouma kontanporin, nou pou dir, ena enn pake ki nou apel zot bann parti extra-parlimanter. Extra-parlimanter. Sa ena enn long lalis, sa. Yes, yes. Me alepok, an 60, koumsa osi. Mo fer ta par, mo fer ta par. Ti ena bann lezot parti ki zot ti apel zot kare kare, sipa the Communist Party, sipa Lenis, ayo, mo bliye. Wi, interesan, hein? Wi, ok. Ti ena plizier parti a tandans kominis. E sa zafer kominis la, pou fer Angle gagn mariper. Gagn malad latet, ok. Pa malad latet. Pou fer zot per, kifer? Sa lepok la mem to trouve ki sa bann, pou ena enn emerzans bann parti sindikalis, bann trade union parties. Yes, yes. E bann trade union parties, dan lezane koumanse an 59 mem, ziska 60 la, zot pou koumans ena bann kontak tre inportan avek le blok kominis, ikonpri Larisi, Likrenn, sa bann pei la, la. Ok? Lerla to pou trouv sa bann trade union la, zot pou et invite al laba, bann la pou donn Moris, sa bann asosie ek sa bann trade union la, pou donn zot scholarship pou al etidie. Ah, ok. La to pou gagn pake etidian ki pou al etidie an Risi, an Ikrenn, an Tsekoslovaki, et cetera. E kan to al lir an detay sa bann dokiman ki Angle ena lor, parski imazinn twa, tou sa bann mouvman la pe et tre alaloup. Wi, Angle pe veye. Pe gete tou zot kominikasion, pe intersepte, pe isi laba. Lerla mem pou al kone kouma sa bann sipoze, sa bann labours ki pe ofer par gouvernman Larisi, kouma sa, kisannla ki pe gagn sa? Lerla to pou al trouve ki intel, intel ki pros ek sa bann trade union la, pros. Par kont, mo krwar ti ena enn sa bann indepandan la, li ti apel Badri. Si mo pa fer erer, li ti apel Badri. Li ti dan, li pou zwenn Parti Travayis apre tou sa. Me li, li ti ena sa bann koneksion la avek Larisi. Anfin, li pa ti Larisi tel kom tel, li ti plito le blok Soviet Union. Le blok sovietik. Ok? E li, kan, alor toultan pou ena bann akizasion osi ki, bann la pe donn labours la, zis zot fami, oubien zis zot bann pros. Ok. Lerla osi, ena enn lot zafer ki inportan, pou dir ki ena boukou bann literatir kominis ki pe trouve, ki pe vinn dan Moris. Ah, ok. E sa pe al dan bann lekol. Enn kote, to gagn sa bann literatir la pe vini apartir de bann Parti Kominis Sinwa, me zot pa ti telman organize. Rapel twa ki lakominote sinwaz, ena, li pou divize an de blok. Enn ki li pou apel li nasionalis, li pou al bann di kote Formozan, apel sa Formose. Ok, mo krwar soz pou tre inflian ladan, Jean Ah-Chueng. E de lot kote, to pou gagn kare kare sa bann zafer Parti Kominis de Mao Zedong. E de tout fason, ena enn monte de bann literatir kominis ki pe vinn Moris. Wi, e Angle pe get tousala, li. Manifeste, pe montre twa, pe trouve ki kouma sa kout la. Lontan, tou dimoun ti kontan pou al etidie dan Lerop. Angleter. Angleter, Lafrans, et cetera. Me la, sa kout la, to pe koumans, ena pe al fer dokter Larisi, pe al isi, inzenier, sipa an Tsekoslovaki, isi laba. Angle pe koumans gagn per. E lor la, mo donn twa enn lot lexanp. Mo pe koz par memwar la. Ti ena enn lot parti kominis, sipa ki Lenis, sipa kouma li apele. Enn nome lider la, li ti apel Gandhi. Ok? Enn mizilman sa. Li ti invite par Fidel Castro a Kiba. Ah bon? Pou al enn konferans isi laba. Kouma zot rod blok li? Dabor zot fini ekrir la. Fini ekrir, get kouma Angle travay li. Li dir koumsa, li ekrir bann airline la, li dir, "E, pa donn li tiket. Li bizin aste tiket. Donn li enn rezon, pa donn li tiket pou li vwayaze." Ah bon? Koumsa zot ti pe fonksione alepok. Me finalman, boug la ti resi al dan Kiba. Letan li pe retourne, bann la inn fini fouye sekretman, zot fouy so valiz, gete ki materyel li pe amene dan Moris. Oh my God. Koumsa, me mem zafer kan bann la ti pe al Larisi. Telman zot ti pe per sa threat sovietik la. Wi, savedir bann la ti soz la, tre interesan. Et obzerve. Bon, nou retourn lor kot nou ete la. Wi. E donk, Koenig pou invok mem danze. Li dir koumsa, nou bizin fer enn manier, e lerla, kan li pou invite la, pou ena de indepandans, li pou et invite dan sa konferans la. Enn ladan pou apel André Nairac. Ok. Ok? E li, li pou koz bann danze ki sa bann linflians kominis la kapav et lor nou lekonomi. Ah bon, ok, dakor. To rapel ki, nou pa dir sa, me mo fer bann dimoun rapel ki gouverner avan, dan lezane 57, Scott, epi pou ena Colville Deverell, zot ti dir ki nou bizin rezoud sa problem ekonomik de Lil Moris. Lerla ki zot ti komisionn enn exper pou vini, de exper, ofe, ki apel Titmuss and Mead. To bann tande sa? Ah, yes. Yes, yes. Titmuss and Mead report. Yes, yes. Se James Mead ki ti dir ki, non, Mead, enn ekonomis, li pou koz lor lasitiasion ekonomik. Par kont, Titmuss, Abel Titmuss, li pou koz lor, on va dire, inpe lor lapopilasion, lasosiete sosial, akoz pou ena enn explozion de lapopilasion, bizin fer introdwir family planning, et cetera, et cetera. Lerla sa pou koumans la. Alor, zot rapor pou et pibliye dan lezane 60. Me toultan, bann la inn met enn danze di kominis lor lekonomi de Lil Moris, the future success of de lekonomi Moris. Donk, sekreter Deta, li ena sa an tet osi. Kan nou pou fer bann sanzman, nou bizin fer enn manier ki nou pran sa an konsiderasion, parski ena enn danze, si nou pa okip sa, ebe, si pena, bann la zot ti pe dir, Titmuss and Mead la, zot dir twa, pa pou ena progre sa pei la, li pa pou, in fact, li ti dir, sa pei la mari dan bez, li kapav, li pa pou existe. Doom, it's doom. Mead ti dir, the country is doomed. Yeah, si pena progre ekonomik. Yes. Yeah? Yes. Vwala lorizinn de sa rapor Titmuss and Mead la. Alor, bann la, pou met sa an konsiderasion, kan pe invit zot, zot pe vini, sakenn pou koze. To pou trouv, Koenig pou dir, e zot ti akiz Ramgoolam, ki, ala la, limem sa danze kominis la. Li avek so sosialis ki li pe rod amene, be, kan li pou gagn pei pou vinn lindepandans, sa sete bann sa André Nairac ek so bann kamarad ki pe dir, si li pou vini, abe li pou amenn pei, li pou zet pei la net dan blok kominis. Me savedir nou pa pou ena enn sistem plizoumwin kapitalis. Interesting. Li inportan ki lapopilasion et okouran, apresie ki ti pe pase dan lespri, dan latet bann dimoun, dan latet, pa ki bann dimoun, pa bann dimoun lay person, me bann dimoun akter politik. Wi, bann ki pe al, wi, bann ki pe al diskite kan ou le. Lay person la. Mo donn twa inpe bann lexanp ki ti ena sa bann parti extra-parlimanter ki zot, zot ti inkline towards the Soviet bloc. Sa bann Communist Party, pe al pe al Kiba, pe al Lahongri, pe gagn bours. Me kifer Nérac avek Koenig panse ki Dokter Ramgoolam, li pou zet pei dan lebra blok sovietik? Pou ki rezon? Parski se enn long zistwar. Li bon to'nn poz sa kestion la, to'nn donn mwa lokazion, mo rapel twa. Mo donn mo lopinion lor la. Toultan, sa ti enn premie argiman zot mete kont Parti Travayis. Rapel twa ki Parti Travayis, li'nn emerze apartir enn mouvman sindikalis, Trade union, wi. Curé e Anquetil, sindikalis, et cetera. Wi. E lerla, kan bann travayis pou Ramgoolam pou join tousala, me toultan bann, kouma to apel li, bann dikote laklas kapitalis, laklas tablisman, propriyeter, ok, zot, plantokrasi. Vwala, vwala. Zot ti pe dir, non, mo pa pou kapav les bann travayer monte, fer progre, pou fer revandikasion salaryal touletan, sa li kont zot lintere. Alor, se sa ki, alor, ki akizasion mo kapav mete? Ki eskiz mo kapav dir? E, fer atansion, sa boug la enn kominis sa. Si li vinn o pouvwar, li pou apre. Non, li pa'nn sanze. Rosemont, plizier fwa, inn dir, hein, avan li mor, tousala la, dan lezane 53, 54. Toultan li inn dir, si nou, nou gagn pouvwar, nou pou nasionaliz, nou pou propriete sikriyer, sa lindistri sikriyer la, nou pou nasionalize. A enn moman done, Ramgoolam osi ti dir sa. Ah bon? Wi, wi. Ok. Me lerla, bann la pou koumans koz ar li la, letan li pou koumans, bann la pou dir li explike, to pa trouve, ki to pe al demande? Nasionalizasion? Me samem to, in other words, to kapav dir, the golden eggs. Me si to pou al, on va dire, touy sa poul ki pe ponn sa golden egg la, be ki fitir to ena pou to pei? Lerla, Ramgoolam inn koumans sanze, dir, non, li pa koz nasionalizasion la. Li dir, be non, be nou bizin fer sa enn lot fason, bizin gagn kooperasion, et cetera. Me toultan, bann la ti, ofet, mo pou donn twa enn lot informasion ki, si dimoun ekout mwa, gagn lokazion, al anvi investigate, explore sa, li pou interesan. Ena ti pe dir koumsa, e sa, mem Le Clézio, Henri Le Clézio, ti pe dir sa dan lezane 40. Sa, si donn sa bann Indou la pou pouvwar, ou kone ki zot pou fer? Zot pou kit rann sa pei la avek Lenn. Ah bon, ok. Se sa zot lintere primordial. Zot pou fer Moris vinn enn zar de, zot pou federe avek India. Ah bon, ok. Toultan, me pa ti ena okenn prev. To kone, Angle poz zot mem lakestion, sa boug ki apel Ramgoolam la, eski li vre? Parski rapel twa, Ramgoolam, li koumans so parti politik, so bann aktivite, atraver enn zafer ki ti apel, sepa, Indian Association, mo'nn bliye kouma li ti apele la, parski kan li ti koumans fer so bann aktivite, kan li ti pe selebre, par exanp, an 1947, li pe selebre lindepandans Lenn, ti fer bel selebrasion a Moris. Wi, li ti pros avek Subhash Chandra Bose, tousala, mo krwar, non? Non, sa de lot kote, me dan Moris mem. Enn lot zafer, to bizin pa bliye. Lenn, mem nou, avan nou indepandans, Lenn, sistem kolonial ti nom enn Indien kom O Komiser de Lenn a Moris. Wi, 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 wi. Mem avan lindepandans. Avan lindepandans. Aster la, toultan ti ena bann akizasion ki sa O Komiser la, li pe interfer dan lapolitik de lil Moris, li pe ankouraz sa bann Indien la, et cetera, et cetera. Ok. E, be, gete, to vini, twa to enn larbit, twa. Bannla vini dir twa tel, tel zafer. To pa kone, to pa lor terin. To dir gouverner, eski li vre sa, seki Ramgoolam pe fer la? Ramgoolam, so dir, wi, mo'nn tann parle, be, ofe, mwa osi mo pa kone exakteman. Sipa Ramgoolam koumsa. Mo'nn koz ar li, mo'nn gagn reynion, li abitie al dan bann reynion dan Lenn, tousa, me personn pa kapav dir 100% ki li pou fer sa. Li pou pran pei, li pou al federe avek Lenn. Lerla to krwar ki Angle fer? Get kouma Angle travay. Ti ena enn Amerikin. Ok? Enn kwa? Ki ti pe, enn Amerikin. Ki ti pe fer letid a Lond. Li ti apel Benedict Burton. Burton Benedict. To kapav vinn tande sa, to kapav vinn trouv bann liv par Benedict Burton, Burton Benedict, Indian in Mauritius, or quelque chose comme ça. Yes, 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 yes. Yes, yes. Si, wi, wi, mo'nn deza tann parle. Pou fer, li pou al fer bann letid antropolozik, dizon, kouma li ki ete sa lasosiete Indien a Moris. Kot zot sorti? Kouma zot vini? Kouma eski zot enn sel sa oubien zot diferan? Kouma zot organize? Li propoz sa, kan to pou lir sa letid ki li'nn fer la. Dayer, mo ena sa, so rapor konple. Ok? Li pou vini, li pou vinn pas enn an dan Lil Moris. Ah, ok. Li pou al res dan de kan. To kone la, lontan, bann Indou, wi, kan sikriye, wi, wi. Zot pou res dan sa bann estate la, kot bann travayer. Kan sikriye, bann kan sikriye. Zot pe reste la, li pou res parmi zot, li pou koz avek zot, li pou konsilte zot, li pou al kone kouma zot pe viv isi laba. Lerla li pou ekrir so liv. Ok? Be, mo al dekouver ki ofe sa boug la, li finanse par Colonial Office. Se zot ki pou donn li sa lide la, al dan Moris, al fer sa letid la pou nou. Sa resers la. Apre to vini, to vinn dir nou, eski Ramgoolam enn danze pou nou? Ah bon, interesting. To kone, e sa, tousala, li recorded, sa? Yeah, yeah, yeah. Ok. Personn, okenn istorien de Lil Moris, e okenn istorien ki fer, ki quote, ki servi sa liv de Burton Benedict la, personn pa'nn trouve ki sa boug la ti ena enn Finanse par colonial. Ok. Zot pe krwar enn rapor innocent anthropological study. Enn resers, wi, enn resers indepandan. Me konklizion va et ki bann gouverner Scott e Deverell ki non, Ramgoolam, dakor, be li enn Indou, me li pe get lindepandans, li pa get lindepandans avek sa lazanda la ki li pou federe avek Lenn. Ok. Interesting. Ofe, si nou, la nou pe, nou pe al Donk, lerla ki zot gagn, kouma dir, ya, lerla ki zot gagn, kouma dir, enn espes de, zot comfortable with the fact ki Ramgoolam pa pe al fer seki zot ti pe panse ou ki bann lezot dimoun pe dir ki li pou fer. Lerla zot enn tipe pli alez pou koz avek Dokter Ramgoolam. Zot pli alez, zot, lerla zot pe trouve sa bann akizasion ki sa bann Franco-Morisien e de Koenig, sa inn egzazere, parski zot pa kontan sa group la. Wi. Efektivman, parski zot pa le ki pei et sou la dominasion mazoriter, la kominote mazoriter. Dakor. Samem toultan ki zot pou koz sa zafer, dayer zot pou mansionn le mo Hindu hegemony. Dan dot literatir, sa to pou trouve ki sa lagazet ki apel Mauritius Times la, li pou ekrir sa, li pou donn sa enn lot apelasion, li pou koz lor le péril hindou. Le danger du péril hindou. Setadir, zot pou dir, wi, si, on dirait, efektivman, pei vinn sou kontrol indou konpletman, be, lerla pou tou lezot minorite an danze. Donk, enn kote, sa se latez de Nérac e de Koenig. Non, mo pa pou dir latez de sa. Sa, zot ape repran bann alegasion. To rapel mo ti dir twa ki Henri Leclésio, kan nou pe remont nou inpe dan lezane 30, kan li pe kominike avek bann gouverner alepok. Mo rapel tre bien enn dokiman kot li pe kominike avek enn gouverner ki apel Sir Hesketh Bell. Li, li ti gouverner dan lezane 1925. Li pe dir twa mem zafer, ki li, li ti pe dir, li ekrir enn bel let, ki li, li dir, e si ou pou donn pouvwar elektoral, setadir si ou pou elarzi lafransiz pou fer tou bann dimoun vote, be, get bien ki ou pe fer. Savedir, ou pe dir exakteman ki enn zour, sa lakominote mazorite indou la, se zot ki pou vinn pouvwar. Se kan zot pou vinn pouvwar, savedir nou pou perdi sa sistem eropeen ki nou ena dan Lil Moris, sa kiltir eropeen la. Sa, se seki Leclésio ti pe dir an 1925. Enn gran kapitalis an lapersonn de Henri Leclésio. Wi. Wi. Me sa, li ti pe dir sa an 1925. 1900, be li pou vini, mem, sa mem lide la pou vini, 1925, 1930, la to pou trouv sa bann, seki nou apel bann lezot akter ki nou apel bann kreol elit, ok, kreol elit de la popilasion zeneral, zot pa franko-morisien, me zot krwar zot franko-morisien. Par kont, ena bann franko-morisien, o debi, zot pa mars ek sa bann elit la, parski zot pa le, sosialman, zot pa le melanz zot, me letan zot pou trouve ki, bon, mo krwar nou pou bizin kooperasion, mars avek sa bann elit, kreol elit la, kifer, parski nou pou kapav met enn obstak a la monte de la popilasion indienn. Donk, li pe vini an 1930, 1940, mem type of ideas, li undercurrent. Yeah. Alor, bon, nou retourn enn tipe kot nou ti ete. Savedir, la nou vinn lor sa konferans, zot ti apel li Review, Constitutional Review de 1961. Mo'nn fini dir twa inpe, apepre, kot, alor, les mo rezim kot sakenn so pozision. Ramgoolam, pou ena 17 dimoun dan sa delegasion la, dan tou sa bann parti la. E Ramgoolam, li dir twa kare kare, parski koumanse, pou ena enn sesion, plenary session by, prezide par sekreter deta limem. Apre, lerla, li pou invit sak parti, ale dir mwa enn kou, sakenn dir enn kou, nou tande ki zot, sakenn, ki zot lopinion, ki zot proposal, tou sa. Ramgoolam, li dir twa kare kare, Labour Party, li dir twa, mwa, seki mo kone, mo le enn lavansman, enn konstitisionel, kot met nou direk lor semin internal self-government e apre lindepandans. Ok? Deza, la, li fini dir sa la. Wi. E li, li dir twa, mo le redwir pouvwar gouverner, parski, e mo le ki vinn, on dire, nou enn sistem de gouvernman par mazorite. Savedir, si nou mazorite dan lezislatif, savedir pei la bizin dirize par nou. Par nou vedir par limem, parski li enn ti... Pa bizin gouverner, tou sa la, pa bizin Angle. Wi. Gouverner pou ena enn rol de, kouma nou apel li, gouverner zeneral. Wi, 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 kouma ti ena avan Repiblik. Konsiltatif. To konpran la, sinbolik. Me la, li kler, e li mem, li ve dir, retir sa bann pouvwar de nominasion ki gouverner ena, e ou a dire, se li par li, so prop latet, li pou nome kisannla pou minis, kisannla pa pou minis, e sa zafer Attorney General la. Vwala, se sa lapozision. Pouvwar diskresioner. E non selman, Ramgoolam, li pli forceful. Tir tou sa bann pouvwar diskresioner. Wi, sa pouvwar diskresioner, li pa le. E li dir twa kare kare, mo le ki an 1964, nou gagn lindepandans. Li ti fini met sa dan so latet. Yeah. Li ti fini met 1964 dan so latet. Ya. To pa pou kapav et pli presi ki sa. Ya, donk li ti kler lor la, li. Wi, les nou vinn lor EFB. EFB dir koumsa, Bissoondoyal dir, dabor, mo krwar ki nou bizin donn enn tipe plis letan sa konstitision la, donn li letan travay, fer so prev. Ok? Li dimann enn tipe, nou pa al tro vit. Nou al enpe staz par staz. Me par kont, mo kapav dir la kot nou ete, valer dizour, EFB la, hein, 61, li pe dir sa la, ofisielman. Mo pena okenn obzeksion nou al ver lindepandans. Ok. Me, si nou pou al lindepandans, nou bizin ena sertenn safeguard. Ok. E sa, li pou nom de safeguard. Se kwa? Ok? Wi. Enn ladan, li dir koumsa, nou bizin etablir enn zafer ki nou apel enn High Power Council. Li dir sa High Power Council la, bann la, bann Angle, lerla letan zot pou al etidie sa, li dir, ah, boug la pe dimann enn sistem de ombudsman. Ah, ok. Ki ena parey kouma dan Laswed e dan Denmark. La, to pou trouve apre, biro kolonial, zot pou al konsilte sa de pei la, e kouma sa sistem ombudsman la existe laba. Laswed e ki lot pei? Hein? Deziem pei la, sete kwa? Laswed e Denmark. Denmark, ok. Denmark. Skandinav, Skandinav. Yes. Sa, sete enn de propozision de Bissoondoyal. So, lot propozision, li dir koumsa, mem sistem ena dan Punjab. The Punjab, an Inde, leta Punjab. Li dir koumsa, sa pou, on dirait, garantir bann drwa de bann individi kont Leta, kont, on dirait, bann lexe d'enn Leta, si enn Leta, gouvernman finn domine ek enn pep, swa li enn group, swa li enn individi, ebe, si to ena enn zanr de high power council, to kapav gagn sertenn proteksion. Lerla li dir koumsa, we, me selman mo dakor ki dan Punjab, kan sa bann dimoun la fer sa bann konplint la, zot pa gagn satisfaksion. Ah, ok. Donk, li pa efektif. Li pa efektif. Me selman li dir, pa savedir ki nou pa kapav etablir li a Moris dan enn sistem, fer li travay. Ok, ok. Sa so enn. So deziem, ki li dir, li pa kont lindepandans. Me li dir koumsa, dapre mwa, mo pa krwar ki Labour Party, Travayis de Ramgoolam, ankor ena sa kantite power ki li pe krwar li ena apre 59, kot li gagn 24 sez. Kifer li dir sa? Kifer li dir sa? Li dir, akoz sa, mwa, Bissoondoyal, mo pe dimann, les nou fer enn lot eleksion zeneral alafin de lane, an 61. An 61. Ah. Kifer li dir Ramgoolam pena osi power ki li krwar? Parski, to rapel ki an 59, kan inn fer enn eleksion, li gagn so 24. Dan sa 24 siez la, ena ladan ti gagne a Curepipe, ti enn nome, mo krwar li apel Ram Ricky ou Rom Ricky. Ram Ricky, Rom Ricky, wi. Vwala, wi, wi. Sa boug la ki li'nn fer, li pa'nn mark lor nomination form, li pa'nn mark so nom konplet. Wi, pa'nn kone so nom bien. Li'nn azout enn so nickname. Yes. Ki pena lor so lak de nesans. Mo krwar Rom Ricky la, pena sa. Yeah. Gaëtan Duval ki ti poze, li ti perdi sa eleksion la, me li, antan ki enn avoka, li'nn al dekouver ki ena enn ti fay teknik. Enn ti fay la, les mo explwat sa. Alor, li loz enn petision elektoral an 59. Lerla, Angle get so sistem li. Isi, kontanporainman, kan bann depite, ninport kisannla, zot challenge enn eleksion, get dan Moris mem la, resaman. Inn pran, sipa, kat, sink bann ane pou pran enn desizion. Mo krwar, ena pa ankor inn pran desizion. Ok? Me Angle, li dan 6 mwa. Apartir 59, li fini investigate sa petision la, li fini pran so desizion, li dir, "Wi, there is a case to answer." Li rule in favour of Gaëtan Duval, li anil leleksion de misie Leleksion de Ramrooky. Ramrooky, wi, wi, e fer enn nouvo eleksion dan 6 mwa. Fer enn by-election la. Hein? Fer enn by-election. Yeah, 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 enn by-election. Yeah. Lerla, Labour perdi sa, boug la li pa reeli. Se Gaëtan Duval ki eli. Ok. 1959, alafin sa. Les nou pa al tro rant detay, ki stratezi, ki on the ground, sa bann azan PMSD la inn servi pou gagn sa eleksion la, me at the end of the day, linn gagn eleksion. Se Gaëtan Duval ki eli. Ok, sa linn gagn enn. Mo krwar ti ena ankor enn de by-election ankor pou fer misie Bissoondoyal dir, "Ou trouve la, Ramgoolam li pa osi for." Non, me eski, sorry, hein, mo interonp ou. Donk, lefet ki Gaëtan Duval linn eli an 59, eski bann Angle invit li pou vinn dan sa 61 la? Constitutional, wi, li laba. Wi, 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 li ladan la. Li ale, ok, ale, tre bien. Parski enn de bann manm prinsipal de, parski Wi, li enn manm, li enn manm di konsey. Non, non, li ti deputy leader la. Jules Koenig leader, li deputy leader. Ok, se sa. Apre, tou bann lezot manm, kom Devienne, et cetera. Me savedir, li ladan. E Koenig e Gaëtan Duval ale la. E vwala. Mintnan, enn lot zafer pou arive dan, pou ena bann disansion, bann friksion, bann kasir dan Parti Travayis mem. Pou ena enn lot group, enn boug, li ti eli, li ti eli dan 59 la. Rault. Rault, Raymond Rault. Yes. Me li, li pa pe see eye to eye, li pa lor lamem ond de Ramgoolam kom lider, li pe, on va dire, ena lezot lide. Enn de so bann lide, akoz sa bann zafer, li osi, li ti pe inpe krwar dan sa bann zafer kominis la, e pandan sa Parti Travayis la, e li osi, li ti pe dir sa, malgre li ti dan sa parti. Me li la, li dan Parti Travayis, to ena de group. To ena bann group Forget, to ena bann group Dokter Emilien, pa Emilien, Dokter Milien, Edgar Milien, to ena Forget, Guy Forget, li ti pe mars kare kare avek Ramgoolam, avek Sapron osi, mars avek Ramgoolam. Dokter Sapron, wi. Me bann lezot ki ti enn tipe andeor dan sa inner circle la, zot ti pe dir, non, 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 nou bizin, nou enn tipe per, pangar, mem parey kouma bann parti morisien, pou ena enn dominasion de bann group indou. Ti koumans ena enn friksion dan Parti Travayis. Pa zis sa friksion la, li, efektivman, li pou break away. Rault pou break away from the Labour Party. Labour Party, li pou rod al form enn lot parti. Mo bliye le nom ki li pou apel li, sipa the Workers' Labour Party, enn zafer koumsa. E se pou sa ki Bissoondoyal pe dir ki li panse bizin refer enn eleksion parski li panse Parti Travayis nepli osi for. Inn afebli. Inn afebli. Li ti gagn 24 siez an 1959. Ok. Inn afebli. La, li perdi Rault. Pa zis Parti Travayis, CAM. CAM. CAM, li ti eli, li ti gagn sink. Wi. Ladan enn ti apel Ajam Dahal. Ajam Dahal, li osi, li pou al gagn friksion avek Razack Mohamed, li pa pou dakor lamars a swiv, malgre ki toulede inn fer enn extra bon prezantasion, advocacy, avek Trustram Eve, mem an 60, pou la reprezantasion de la kominote, me politikman, li pou disosie li avek Razack Mohamed, li pou kit Razack Mohamed. Li pou kit, li depite la. Wi, li al fer lot parti. Pa ve dir to'nn perdi to pos. Parey kouma si to cross the floor. Wi, wi, aster la. Yeah. Wi, yeah. Li pou apel, li pou form enn parti ki li pou apel li Muslim Democratic Party. Ok. Ok? Lerla, letan pou invit bann dimoun pou vinn sa, Lonn, Lonn, an 61. Ni Rault, ni Ajahn Dahal, pa invite. Pa invite. Ok? Ni sa misie ki apel Thangavel Narayanan. Yes. Ni Ah Chuen. Ni Ah Chuen. Ok. Ok? Alor, be, zot pa kontan. Zot pa dakor. Zot koumans travay ar gouverner, dir non, to oblize pran nou, nou inportan, et cetera, nou enn lafors, pa kapav nek to pe ignor nou koumsa. E gouverner, li, tou seki li pou fer, li nek pou transmet sa bann mesaz la, biro kolonial e Colonial Secretary, sekreter d'Eta, li pou tini, li pou keep, so, li pou kenp lor so pozision. Li tini ferm. Ki to krwar bann afer? Bann inn fini la, inn fini deside kisannla ki pou ale la. Zis bann reprezantan bann parti dan parlman, dan konsey lezislatif la, setadir Labour, IFB, EPM e CAM. Me kan pou met CAM, li pa pou met Dahal, kan pou met Labour, li pa pou met Rault. Ok? Ki zot krwar zot fer? Zot group together, pa kone kot zot al ramas kas, right? Zot degaze avan soz pou koumanse, konferans pou koumanse, zot vinn dan Lonn. Par zot mem. Par zot mem. La, zot koumans al tap laport biro kolonial, al fer mem zafer, dir non, nou bizin partisip dan sa konferans la, e zot al get bann depite dan parlman. To konpran la? Kalkil twa. Lil Moris, toultan, li ti, par exanp, kom Labour Party de Ramgoolam, toultan ti ena koneksion avek Labour Party de Langleter. Wi, wi. Parfwa, to gagn bann depite ki tre pros avek zot. Enn ladan mo kapav nome, li ti apel James Johnson. Telman li ti close avek Labour Party, telman li ti pe defann lakoz de Labour Party an Angleter, dan parlman, toultan bann la fer joke ar li, kan pou donn li laparol pou koze dan parlman, House of Commons, bann la dir, "The MP for Mauritius." Ok. Dan Langleter, kan zot apel twa, kan Speaker pou apel twa pou koze, li pa pou donn to non, li pa pou dir, "Oh, the MP for Leeds." Yes, yes, yes. Jokingly, zot apel James Johnson the MP for Mauritius. Ofet, mo krwar, li, so sirkonskripsion, so constituency, ti Rugby. Ok. Kot li ti eli, se Rugby. Bon, donk, me pa zis Labour. Koenig avek Gaëtan Duval. Zot osi, zot ti ena zot kontak laba, wi. Boukou kontak tre etrwat zot ti ena avek the Conservative Party. Ok, pa avek Labour. Mo donn twa enn lot informasion ki petet boukou Morisien pa kone. Parski Gaëtan Duval, kan li ti pe vini, ena bann vizit prive, to pou trouve li pe al pas bann moman prive, sosial, dan bann landrwa tel ke Brighton. Ok? Li invite, kouma dir, personel de tel e tel depite konservater. Yes. Ziska ki ena bann dokiman ki dir twa ki biro konservater, zot pe invit PMSD pou avoy zot sekreter administrativ pou vinn gagn training dan biro konservater a Lond, pou atire, non selman pou montre zot ki zot lign de panse, ideolozi, konservatis, tousa. Me savedir pe pou dir zot kapav fer parey. Me kouma to apel sa? Pa enn inzerans dan lezafer dan lot pei? Yeah, it's influence, no? Yeah. Enn kote, to akiz Labour Party, eh, bann la pe mars ar Fabian Society, isi laba. E to osi to pe fer parey. Wi, wi. Wi, bien sir. Ok? Alor, kan pou ena sa, li fer mo dir twa sa, parski kan Rault pe vinn dan Lond la avan konferans la, li pe, Rault, kalkil twa, li ti enn avoka, li. Yes. Li etidie, alor li bizin konn rwa. Li konn inpe dimoun, wi. Yeah, apre li konn inpe dimoun laba. Alor, toutswit, enn lot zafer, mo ti a kontan, mo pe fer enn reket la, a tou sa bann dimoun ki pou ekout nou la. Wi. Alepok, ti ena enn zafer ki ti apel the Mauritius Student Association. Zot, kom tou Morisien, be, pe tann dir, bann politisien morisien pe vinn dan Lond, pou ena enn zar de konferans, bann minis, zot pou zwenn tousala. Alor, zot osi, zot vini kom soz, kouma mo dir? Obzervater. Kom obzervater, zot interese pou kone, pou vinn ekoute. Ki pe arive, wi. Mo ena enn kamarad, li apel Bardwaz Gobardon. Yes. Li ti alepok, li konn sa bann zafer la, li. Wi. Me sa group Mauritius Student Association la, ena enn depite konservater ki apel Major Patrick Walls. Walls kom ice cream. To konn inpe la? Yes. To deza manze ice cream Walls. Yes. Me li, so non se sa. Li enn depite dan Conservative Party. Donk, kan enn depite avek enn sekreter deta, zot ena enn koneksion, zot kapav kone channel of communication. Alor, ki sa boug la pou fer? Li pou organiz enn sesion prive dan House of Commons. To kone, dan House of Commons ki depite konservater la. Wi, wi, wi. Mwa, mo'nn ale dan House of Commons plizier fwa, mo'nn et invite pou al ekout bann diskision ki deroule dan sa. To kone, dan sistem angle Westminster, pena sa bann select committee. Wi, wi, wi. Li joint sa. Yes, yes. Le de parti. Me kan zot fer zot travay, se laba, dan plizier sa bann, wi, zot ena enn select committee la. Sa, se ti enn gran lasal, bien zoli, sofa, sepa ki kalite. Gran latab, tousa. Yes. Sa boug la a organiz enn reinion dan enn sa bann lasam la pou sa bann Mauritius Student Association la, kot zot invit sa bann politisien ki vinn sa konferans la, tel ke Rault, Koenig, to pou ena kouma Dahal, sa ena ankor enn de trwa. Tou bann ki ti vini par zot mem la, la. Wi. Yeah, pou vinn koze, on dire la, omwin bann etidian la pou gagn enn lokazion, setadir pou poz kestion bann politisien la, bann leaders la. Wi. Sof ki zot pe gagn only one. Gangaram ek Bissoondoyal, toulede ti ale. Ok. Sof ki zot pe gagn sa bann etidian la, zot pe gagn only one side of the story, of course. Non, non, non. Bann la, pa one side of. Bann la, zot pena okenn formal posibilite pou, Samem mo pe dir. Pou kontak, non, tou, across the board. Pa zis enn parti la, mo pa dir twa, zot tou ti invite. Zot tou ti invite, me zot pe gagn. Ya, me kan sa depite konservater la organiz dan enn lasam select committee, wi, kisannla li invite pou koz ek bann etidian la, li pe invit only one side of the story. Me li pa invit bann Labour. Li invit zot tou, ki li so bann delege ofisiel e ki li so delege inofisiel. Dakor. Donk, li invit zot tou. To kone kisannla ti invite osi? Sir Hilary Flood. Ah, ok, ansien. Ok, bann ansien gouverner ki ena enn koneksion avek Lil Moris. Avek Moris, ena enn lot dimoun la. Mo espere mo pa fer, Non, mo pa ti konpran ki li invit zot tou. Li bon, ok, li bon rektifie sa. Par exanp, li pou invit enn dimoun ki apel Sir Francis Herzenroder, enn zafer koumsa. Sa boug la, li ti a Moris, e li ti, on dire, ansarz, kan pou ena sa, an 57, pou ena sa bann zafer konsiltasion, komision la, li ti ansarz biro statistik. Ok. E la, kan fer sa reinion la dan House of Commons, ti hall, sepa ki ete, Sa se avan ki ena sa formal meeting avek bann, avan soz pe koumanse. Lerla mem, Ro gagn enn lokazion pou air so panse, so bann lide, so bann konplint, so grievances ki ena, so obzeksion ki sekreter Deta pa pe pran li kont, li pe dir sa mintnan avek enn depite konservater. Ok, ok. Ok? Lerla. Letan li'nn fini, letan tousala inn pase. Bon, avan sa, les mo fer enn reket. Ok? A tou bann dimoun ki pou ekout nou. Kan sa inn pase la, sa inn pase 61 la, hein? 61. Sa reynion la, la. Zis avan, petet o debi de zin. Ok? Parski konferans la, li ti le 26 zin, li koumanse, de semenn, ziska 7 zilye. Savedir, petet o debi de zin, sa konsiltasion la inn fer. Mintnan, kalkil twa, to ena bann etidian morisien an zin 1961. Ki zot pe fer dan Langleter? Sirman zot pe etidie avoka, medsinn, kwa ki se swa la. Ok? Zot inn gagn lokazion asiste sa dan parlman, House of Commons, zot inn ekoute ki bann la vinn fer, ki bann la pe vinn koze. Mwa, mo lespri pe travay dan lot fason. Mo dir, bon, be zot ti la 61. Petet zot fini zot letid, dizon, 63, 64. Ena inn vinn avoka la. Ena inn vinn dokter, dizon, pe retourn Moris. Apre, li pou res Moris, li pou travay. Savedir, si enn avoka an 64, dizon, apepre, hein, li ena apepre 24 an par la, se pa 25 an. Li vinn avoka an 65 la. Ok, mintnan, de nos jours la, ziska 2025, si li ankor vivan, li pou ena apepre 80 an plis par la. 84, wi. Wi, apepre, plis petet mem. Petet parmi zot, ena enn pake inn kit nou, malerezman. Me petet si nou ankor ena lasans, si ankor ena dimoun, wi, de ki ankor vivan, ki li kapav rapel, li dir, "Wi, mo rapel sa reynion la, mo ti laba, mo ti partisip, mo'nn ekoute." Ti pou interesan, wi. Li pou vasman interesan pou nou gagn sa bann lopinion sa bann dimoun la. Lerla, to kone kan to fer resers, pa zis to pe ekout seki to'nn al trouve ofisielman, oubien seki enn politisien. Lot son de cloche. Li kapav donn nou enn lot. Wi, enn lot son de cloche. Alor, mo fer enn apel, si ena kikenn ki kone, ki ena sa bann etidian ki ti la an 61, ki terminn zot letid, inn retourn Moris kom avoka, kom dokter, kom ninport kwa, sipa ekonomis, e ki zot ankor vivan. Oubien petet mem pa'nn retourn Moris, ena kapav inn res Langleter. Wi, kapav. Dakor, dakor. Me ki zot ankor vivan, wi, ti pou interesan gagn zot. Mo aksepte ki zot pa pou pli zenn ki 85. Wi, wi, 80 plus. Me nou pa kone, ena dimoun ki, par exanp, lot fwa mo tann enn ansien depite, li ena 83 an, li ti pe partisip, sipa dan Au cœur de l'info, boug la ena enn lisidite, enn memwar extraordiner. Donk, kapav ena sa bann kalite dimoun la. Li posib, bien, bien sir, li ti pou interesan nou gagn sa. Sa ti pou enn soz extraordiner. Toutafe, toutafe. Ale, bon, lapel est lancé. Alor, mo dir twa, lor ki pozision Labour, ki pozision Bissoondoyal, mintnan, ki pozision, les nou fini pli fasil, ki pozision CAM? Wi. CAM osi dir mem parey. Pou trouv sa konstitision la, nou bizin donn li letan pou fer so, les li mature, le mo ki li servi. Me par kont, mwa, mo pena okenn obzeksion pou lindepandans. Mwa, kan mo pe dir mwa, se Rajack Mohamed. CAM, wi. CAM. Li dir, mo pena okenn obzeksion, li dir, avan, me les nou al pa par pa. Me pou sa, sa lindepandans la, nou bizin fer enn manier ki sa konstitision ki pou fer pou al lindepandans la, nou bizin garantir drwa minorite bann mizilman. Parski mo pa le repet zot ki lexperyans mo'nn gagne depi 1953. Yes. Ok? Wi, wi. Mem parey pou lakominote. Alor, akoz sa, mo dimann ki inklir dan sa nouvo konstitision la, met nef depite mizilman. Pou lapremier fwa, enn politisien pe dir sa la. Wi. Nou tou pe konn. E li kantifie li. Nou tou pe konn so background, kot sa sorti. Me li, li net, tre fran. Li met so kart lor latab. E li dir, mwa, mo pa tro interese pou fer enn lot eleksion. Nou fek gagn eleksion la, me les nou travay. Ok? Vwala pozision de Rajack Mohamed. E lor la ki li dir ankor, enn zafer enn lot interesan. Se zis Rajack Mohamed ki dir sa. Li dir, bon, si Ramgoolam le be parti oule nou gagn premie minis, enn nouvo premie minis, pou lindepandans, mo sipoze, travayis, parski zot mazorite, li dir, mo ti a kontan ki ena de deputy prime minister. Ah, interesting. Enn mizilman e enn popilasion zeneral. Ok. Mintnan, mo pa kone sa pratik ki nou ena kouraman. To rapel la? Which is the case, yeah. Gouvernman morisien, toultan zot ena premie minis, lerla nom sipa trwa, kat parfwa, sipa senk mem, deputy. Non, de. Oubien vice prime minister. De, de vice prime minister. Mo pa kone sipa zot gagn sa lide la, apartir de sa sizestion fer par Rajack Mohamed la. Me mo pe konpran kot li pe vini. Li pe dir twa, sa se enn lot fason pou, on dirait, garantir ki bann minorite, zot pa et depase, on dirait, dan lot mo la, overtaken by the majority party. Vwala, sa so propozision. Sinon, li dir, mo dakor. Ok, dakor. Savedir, trwa nou'nn fini la. Katriem, Jules Koenig. Jules Koenig, li pe gagn problem depi 59. Li pa pe gagn satisfaksion. Li pa pe fer okenn progre, li osi. Li nek pe dir, non, non, nou pa le lindepandans, bizin ena konsiltasion. Akout la, li kare kare, li dir, nou bizin enn eleksion avan nou desid sa lakestion de lindepandans la. Ah, ok. Enn nouvo eleksion. Epi, enn nouvo eleksion, lerla li pe dir osi ke li pe dir bizin ena bann konsiltasion, parski ki li pe rod dir twa? Li pe dir twa koumsa, ou kone kifer mo pe dimann sa? Parski mo pe trouve la, depi 59, inn gagn eleksion, mo trouv sa popilasion la kouma divize. Tou sa bann kominote la, zot pa pe mars ansam. Parski rapel twa la, apartir de 59, kan Gaëtan Duval pou vinn lor lasenn, li pou rant, e li pou elir dayer. E li, so kanpagn, so stratezi ki li pou amene dan tou sa bann meeting la. Dayer, tou sa bann meeting pou et recorded par the, to kone, Moris osi, sistem angle, nou ti ena enn soz, kouma ti apel sa? Kouma Scotland Yard. Yeah, yeah, yeah. The, le mo angle la, setadir enn lapolis, special office. Yeah, intelligence. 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 E kan tou, ki zot fer, tou meeting ki ena dan Lil Moris, zot record. Kouma dir NSS. Hein? Kouma dir NSS. Kouma dir NSS zordi. Yeah, lerla zot al transcript, mwa, mo'nn lir boukou sa bann transcript la. Ok? Enn akter politik ki nou pa'nn koz ditou la. La personn de Anirudh Jugnauth. Ah wi. Me la, nou pou depas enn tipe la. An 63, li pou kre, la, ziska ler la, li mars ar Bissoondoyal. Yes. IFB. Me li pa pou 100% ek Bissoondoyal, li pou al kre so prop parti ki apel All Mauritius Hindu Congress. Ah, ok. E All Hindu Mauritius, li pou so main, kouma mo dir, konba. Li pou amenn enn konba kont le PMSD de Gaëtan Duval. Ok. Ek osi de Razak Mohamed. Parski toultan li akiz Bolom Ramgoolam. Pardon, pardon, mo pe dir li Bolom. Li pou akiz Bolom, pardon, le dokter Ramgoolam, ki, ah, dokter Ramgoolam ena sa lantant avek parti CAM de soz, li pe favoriz bann kandida CAM o depri de bann depite travayis, o depri de bann depite indou. E lor la, Kan depi apartir 59, kan Gaëtan Duval, li koumans amenn so bann meeting, so bann kanpagn ki pou tourn tre anti-indou. Wi, se sa ou ti pe dir nou, bann colonial office ti pe record e zot ti pe transcribe sa bann meeting la. Non, se pa zot ki record sa, sa recorded by the police. E kan sa vinn ar gouverner gagn sa. Gouverner, li enn messenger, li. Li kav voye, li kav voye sa la, alor kan bann la pe get sa, bann la pe get ki pe arive, get ki enn kou Gaëtan Duval pe dir sa bann zafer Malbar, nou pa vle. Lot Koenig pe dir bato langouti dan larad, se pa ki ete. Sa pe et raporte dan bann zourno, e be sa pe al laba, be samem ki Koenig dir, be mo pe trouve ena enn lamonte kominal dan lasosiete. Be a ki lafot? A ki lafot? Mo poz lakestion. Wi, kisannla ki pe fer sa? Wi. Pa bann Indou ki pe al amenn enn lager, on dirait, frontal. Zot pe rod, zot pe fer zot revandikasion politik. Yes. Parski zot kone zot mazorite. Zot pa bizin lager one to one. Si zot gagn sa pouvwar politik la, be ki mo pou al lager personelman? Yeah, yeah. Ok? Be lerla, Koenig li pe dir sa, li dir, be bann dimoun, kominote la, linn servi lemo, they are jealous of each other. Ah, ok. Li pe dir tousala. Zot pe jealous, be nou bizin atann kan nou, on dirait, enn sosiete ki konpoze, ki met lintere, seki nou apel le mauricianisme, kan sa devlope, kan tou bann various kominote la, zot pans antan ke Morisien, lerla nou kapav al koz lindepandans isi laba. Me an atandan, nou pe la li la, to trouve la, li pe koz, comment dirais-je, mem langaz ki Razack Mohamed. Razack Mohamed, wi. Mauricianisme. Me Razack Mohamed, li ti koz sa avek zistifikasion. Parski lor terin, avek dan Lasanble, li ena le rezilta, li ena the evidence, ki, vwala, mo pa dan sa, mo pa invite dan sa, not included, dan sa lasal a manze, kot tou ki asize pe manze. Mwa, pou le moman, mo dan lakwizinn. Wi. Sa osi, mo bizin atann si manze inn reste, mo kapav gagn ti bout manze. Yes, yes, yes. Ok? Me twa, Parti Morisien, to pa dan sa staz la. Mem sitiasion. Atraver sa sistem de nominasion par gouverner la, to pe dan lasal a manze la. Wi, you are in there. To pe dan sa gouvernman la. Me to pe koz, non, be nou pa ansam. Donk, to rezon avek rezon Razack Mohamed, li pa parey. Diferan, yes. Aster la pa fini, hein, tre inportan, bann dimoun, ekout seki mo pou dir zot. Mo finn fini dir twa sa trwa parti la, ki zot pe demann sekreter Deta, ki zot proposal, ki zot oule kom sanzman, ki zot oule ki pou amene kom, ki pou ver lindepandans. To kone ki Koenig dir kom Parti Morisien? Li dir, akoz samem, mo dimann ko sekreter Deta, mo le ki nou integre avek Langleter. Li dir, li pe koz, donk, a enn moman done, li pe dir twa, wi, mo pa dakor, mo pa obzekte avek lindepandans, me lindepandans la, nou bizin atann li ziska, on va dir, nou tou mars ansam, nou vinn enn sel nasion. Lerla, kouma zot dir dan zot, kouma apel sa, lim nasional, se pa ki ete la, wi, wi, wi. Lerla, me nou, antretan, nou integre. Wi. Me to pa trouve ki boug la, enn kikenn ti vinn dir li, Misie Koenig, me ou pa trouve ou pe kontradir oumem la, la? Enn kote ou dir koumsa, ou pa obzekte pou ena lindepandans, ok? Kan swadizan ou gagn lekip ki ou dakor. Me de lot kote, ou apel lintegrasion. Me ki sa ve dir integrasion? Integrasion ve dir ou pa le lindepandans. Wi, wi. Integrasion ve dir ou indepandan. Li parey kouma si to dir nou integre. Sa ve dir nou ankor form parti de Angle kolonial. Exactement. Integrasion ve dir ou enn depandans de Langleter, bien sir. Vwala. Me mintnan, kan li koz sa zafer integrasion, sa koumans donn freger biro kolonial. Kifer? Parski ant zot mem, mo ena tou sa bann dokiman la, mo'nn lir, parski kan bann la, kouma zot dir, zafer integrasion la, sa kalite dokiman ki pe sirkile ant departman, departman, e to tande ki pe avoy sa departman legal, pe avoy sa departman, sipa Foreign Affairs, pe avoy sa Home Secretary, pe dir, e zot tande ki Parti Morisien pe dimande la, pe dimann integrasion. Zot kone ki sa vedir integrasion? Lerla zot pe dir koumsa, be Koenig la, li pa kone exakteman ki sa vedir integrasion. Be la, mo pou dir twa, enn lot pei ti rod integrasion avek Langleter avan, ki pa finn reysi. Se Malta. Malta. Integrasion vedir, dan enn de so bann detay, li pou dir, to pou elir enn sertenn nonb de depite a Lil Moris, ki pou al sieze laba. Wi, wi. Lerla zot pou al sieze dan House of Commons. Yes, yes. Mwa, mo'nn lir enn komanter ki enn depite angle dir, sa to kapav gagn li dan Hansard, House of Commons. To kone ki li dir? Li dir, li tre kritik dedan. Li dir, sa bann politisien morisien la, eski zot latet pa bon? Zot pe dir nou aprouv enn sistem, zot pou elir de de zot kote pou vinn dan nou parlman House of Commons, ki pou vinn swazir, ki pou vinn desid ki lalwa nou pou poze, pou Langleter, pase pou lintere britanik, pa pou zot lintere. Yes. Me sa va pa, non? Wi, li kontradiktwar. Yes. Alor, non, non, non. It's a no. Setadir, it's a non-issue. Non-starter. Nou pa pou aksepte. Non-starter. Be nou pou bizin fer Koenig konpran ki sa vedir integrasion. Lerla, mo pa kapav rant dan tro detay, zot pou Wi, parski nou pou bizin terminn sa podcast la biento. La, nou pou repran dan, me les mo fini lor la mem. Fini sa la, lerla, wi. Li pou dir koumsa ki lerla mem to pou trouve sa pou sanz, integrasion pou sanze, pou vinn asosiasion. Ok. Lerla, kan nou pou al dan eleksion pou lindepandans, to pou ena de group. Enn pro lindepandans, Travayis, IFB ek CAM, pro lindepandans, ek kont lindepandans, ki li pou apel li parti de lasosiasion avek la Grande Bretagne. Ladan, li pou regroup, get bien la, hein, get kouma pou ena bann sanzman la. Li pou sou labanier de sa bann parti ki ti apel Parti Morisien. La, li pou vinn Parti Morisien Sosial Demokrat, me ki pou arive ankor? Tou sa bann lezot tipti parti extra-parlimanter ti pe fer tapaz an 61 la. Zot tou regroupe ansam. Zot pou vinn integre avek, si vreman ti ena integrasion, to kapav dir enn vre integrasion de parti politik avek Parti Morisien. To pou gagn TUP, bann Tamil United Party, pou integre avek Parti Morisien. Ajam Dahal, so parti Mauritius Democratic Party, pou integre avek Parti Morisien, avek Jean Ah Cheng, ki ti form ena so groupman Sino-Morisien, tousala pou vinn Parti Morisien Sosial Demokrat. Ok, ok, ok. De parti, asosiasion, me sa osi, Angle pa ti kontan sa, zafer asosiasion la. Parski, again, Koenig li pou Duval lerla, hein, ki pou amenn, ki pou dir kapitenn bato, li pou amenn sa kanpagn la, li pou baze lor asosiasion model Malta. Ok. Me Malta ti pe negosie avek Langleter pou enn sistem de asosiasion avek la Grande Bretagne. Me kifer Malta? Malta, li enn pei mediteraneen, eropeen, li ti enn pei stratezik dan, wi, pou Loksidan, dan Langleter, parski zot pa le ki ena inflians italien avek alman, parski, rapel twa, sa, kot sa ti ete lager, Segonn Ger Mondial, akoz sa, zot ti pe donn Malta enn relasion preferansiel. Lerla ti ena enn politisien ki ti apel Dom Mintoff. Dom Mintoff, limem ki va et le premier ministre maltese. Ah, Malta. Ok. Ok? Kan Malta pou gagn lindepandans, pou dirize par Dom Mintoff. Li dir, be bon, bann la bizin mo pei, be les mwa al fer, dir zot, e, atas mwa ekonomikman zot, les nou, nou fer enn kontra dasosiasion, be negosie. Be toultan to pou gagn sa bann opozision parlmanter de Britanik, parski li pa osi sinp sa. Nou pran enn pei indepandan, to pe dir li, non, be, efektivman, to ankor enn koloni. Finalman, mem Malta, so propozision d'asosiasion va et rezete. Par les Britanniques. Par les Britanniques. Malta pou vinn indepandan, kare kare par limem. Me, alor, si linn rezet pou Malta, kalkil twa, si 60, li pa'nn rezete li. Li pa'nn rezet li la, ekout bien. Li pou dir, mo pou avoy twa enn eleksion an 67. Si to'nn gagne, si PMSD ti'nn gagne, e lerla li ti bizin vinn negosie ki ete lasosiasion. Be mwa, mo pe fini dir twa ki bannla pa ti pou aksepte sa. Parski zot fini ena li ekrir li dan zot bann internal discussion ki zot pe dir, ki ete enn asosiasion, ki ete, ki ete, ki ete. Be finalman, on dirait, Bondie inn fer travay la pli fasil pou zot. Se Travayis ki'nn gagn eleksion la. Eleksion 67, inkrwayab. Pou lindepandans. Alor, les nou summarize lor sa bout la. Parti Travayis dimann kare kare lindepandans, li ena enn pathway tre defini, lindepandans 64. Exactement, parski nou an 61 la, Dokter Ramgoolam dir li anvi lindepandans an 64. Yes. Wi. E setadir, avek bann kondision, li pe dir, retir pouvwar diskresioner de gouverner, donn nou bann minis la, mwa, nou pou enn sistem de majority, majority government, party government, setadir, seki et the leader of the house, antan ke mazoriter, parti mazoriter, se li ki pou dirize. Me Angle pa ti dakor ar sa, IFB dir, dakor lindepandans, me mo le bann safeguard tel ke ombudsman ou high power council, me osi mo le, parski Ramgoolam, li pa osi for ki li krwar, li panse, be met enn eleksion zeneral lafin lane. Dernie soz osi, li dir, Razack Mohamed, li dir mem parey, nou pa al vit, lindepandans, wi, me donn nou safeguard lakominote, par exanp, met nef depite dan konstitision. Me les nou konstitision aktiel, les li travay. Finalman, Parti Morisien, li dir, non, bizin enn eleksion avan sa bann zafer la, avan pou al lindepandans, les nou gagne, parski bann la, zot pa ankor, nou pa dakor ansam, bann kominote tro disperse, tro pe lager, tro pe zalou ant zot mem, me nou bizin mars lame dan lame pou nou kapav al dan lindepandans. E nou bizin Donk, lerla, Vwala. Donk, lerla, zot sorti dan sa konferans, sa Constitutional Review de la, kot lerla bann Angle pou kontign bann negosiasion. Si nou ena letan la, si nou ena letan.